Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunini Gari Global Network. Programmiin keenya irraa waan itti qabu riippoortii bisaan la'aanti uummata Soomalee ka degmadi Mooyyalee kee qubata harkaa qabdu. Riippoortii sun namni nu gaddabarsu obboleessi keessan Ibrahim Isaaqi. Riippoortiin akka gaddeemu kanaatti gaddee aadaa saniin jenna. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بوليتي دي راديو تنتا غري جلوبال نتورك قد يادي بدو سلام سلام دين دي سلام قبضوتي اني سينا. Alle maxaanki raxmaadani awar mooyaleesi mooyal jira akkasi nasa salaami salaantiin dhiisanii kasiisan dhaqqabina gadhiyaadhi sinedha buleeski. وعليكم السلام رحمة باقي يا دوبا نغيون شجايا من ما دام دغمدي مو يلي نم دي ردو غودي فنيرا namni ammaanta yookaan degmadii sun keessa dhib qabnamuwaati ijoollee namni wax barashidiiti barbaadisi, namni isbitaal geessisi, namni qoraan gaccabsisi, namni bisaan barbaadisi, dhib lafaa namni guyyaa kan beekuu danda'u ka gaafatanii namuwaati innis immoo si gadhoofne dhib degmadii mooyyeel harkaa qabu yoo nu si gaafanne nutti himuu dandeetta? Walaalay, duuba waan an si gaafadhu degmadii sun ammaantan kan 30 jirti. Bisaan akkamirraa jirtan? Bisaan argachuu jirtu degmadii mooyyalee? Ofisii bisaanii ka biiroon bisaanii bisaan akka fedhanii irra shaqee'uu jirti? Lafti sun eel qabdimoo, hara qabdimoo, matoorii qabdimoo? Gamii keessan ka region 5 ka keeliyamiskii bisaan akkam bisaan akkam qabdan? Isaan karaa qabnu olla gabraasi waraabachuu jirra. Ollaan gabra sunilleen dabarsa karaa nuusee isin geessani. Diiram kanammaa nu dafne ennaani bisaan rarrabne gaddessaani. Kaallee gaarabsan karaa boqqoyroo jira. Kana jirta bisaanii karaalle karaan qabu. Yoo akkasii bisaan garrii isa waraabachuu jirtaniif garbiyyaa malee wanni garriin bisaan qabdu ka maamulii keessan bisaan isanii ur ka ammaanta yookaan boottiin isanii dhaachuu jirtin jirta jechuudha. Wanni tokko harkanuu qaban ka dawladdiin harkanuu qabdu ka bisaanii hin jirtu yaa habaayera. Ayyee, maadama ta'an intalammees waan si gaafadhu caafimaad irraa isbitaalli ammaan tan qabaleetin kee jirtun kee jira. Isbitaalli ammaan tan qabbanaawaa guddaan suniin qorsa qaba. Yerri uwwaa maadama fulaatti dhal fedha mataan itti fedha keessa dhaluu jirmoo garamitti hawweenkiin garamitti dhaluu jira? Isbitaal sun qorsa keessatti argattu sanii yeroo uwwaa ilmaan hojja geeftan waa sanii kennu. Guddina illee isbitaala wanni jiraan jirtu wanni keessa dhaluu jiranillee hin jirtu isbitaalli keenya. Jechuun isbitaalli godaanee wanni keessa jiran jirtu. Minni arti tijaaraa qabsuun maal keessa qabachuu jiran? Isbitaalli sun guddaa siree agasii kee jennan jedhanii maal qabachuu jirtu? Warri degmadii mooyyalee namni caafimaad irraa guddaa maal harkaa qabardaa? Maaliif biiroo sun keessa yoo qorsisanii hin barbaanne kan tan ilmaan tokko irra jatte isbitaal sun keessatti hin dhalchiif alla minni sun minkiraati maal harkii godhan? Yoo nama tokko inta tokko harma daltetti ajarri dhiig dhagaa isbitaal fuulleessa yookiin fuulleessee soddoofi intatti isaanii ajarri dhiig dhagaa awwaalanii akkasi jira. Dhib guddaa tarka nu qaba dhibsi nu garri nu qabat wanni harka nu qaban illee ni jirtu bakka karaa bakka isaanii haasimaadii wanni harka nu qaban tokkollee ni jirti. Ayyee, karaa ono na dawladdiin na wasanii min midhaafsite karaa ammaan tan armaan round about buuka bakka hospitaalaa deemsun dawladdiin dawladda hoosee fi warqabaleetti wal dhaga'ee beese baasee karaa sun isanii midhaafsedhanii shacbiillee nono na beese sun nurra guuranii lafaan midhaafsanidhanii isan ammoo akka yeroo waatiin beese sun mudirra guurammoo wanni sun waanum dawladdiin isanii midhaafsite. Nu mudirra guuran malee akkasuma dhageenyu akkuma san dhageessa sun dhageenyu ammoo wanni jechuun dawladdiin teenyu kennitee waan san karaa midhaafsanidha nu dhageenyu. Ayyee, iskuulli ammaan tan isan biraa suniin waxbarashidii ilmaan akka dasaa waasanii barachuu jirtu moo? Maadaama ammaan tan karaa koroonaaf iskuulli hin jiru, duksiilleen hin jirtu, akka duraan gaddabra waxbarashidiin degmadii sunii sun ilmaan akka waa fedhan waa barachuu jirti moo? Iskuul jiran bananii akka keenya kan gargar keessa galan moo waan daqiiqa shanagaa miraan gadi hin dhufin maalimiintii waa barsiiftee bira yaatu nu jedhani maal jirraa jirtu ammoo? Maal iskuula oolchee gargaarsu malee wanni waa barsiisanii hin jirtu waxbarashidii wanni tokko jira hin jirtu. Ayyaa, damma dawladdii teentaa gobolkii Maxmed Ali Kunnaayeefaa warri silaaftuu gobolkii jees ka degmadii oduu siin qabne kan maal dhaamtaaf isii maal isanii qabatan feetan akka waatiin degmadii mooyyale. Nu hara jajjabduu nu feenu bisaan kan nu irra zayitii qabnu kaasetta warri harma kanaa kan mooyyale. Bisaan wanni isan dhib irraa qabdan. Ee, qabaleen teentu wanni nu irra halgan wanni nu irra dhib qabnu bisaan. Ayyee, warri maamulaa kalafaa ka qabalee kee jirsuniin wanni tokkolleen ka lallamishii ka yookaan isanii. Dhaliishii kasan biiroo bisaanii geeffatan jirti kasan marki tokko illee wal qabatanii akka nama waatiin biiroo sun dhaqtanii nu bisaan irra dhib qabna bisaan nuu kennanii sanittan jirti. Ijjirtu bee yoo nu dhaqne gabra dabartan. Akka. Geessa dhaqnee jibbaanne nama jibbaanne iyyuu wanni nu zaayisira waan nu qabatan feen karaa fag bisaan nu degdeggii nu dhaqaban bisaan ajarii nam bisaan dabaa keessa namillee ni du'a. Galatooma sanii jedha inshallah guddoo san salaama salantiin dhiyeessan dhaqa. وعليكم السلام ورحمة الله. Galaana horseedu walayhan weyn hoggaanshu galaana haarun sadii hirgeliyo hogaamilay yay habaqale noqonine anna hiba ku qaato mahalmaami karaye anna hiba ku qaato mahalmaami karaye hilibkiisii buu cunay min hagraday dhulkiise hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise eganaana haarun horseedu.